along kesung aputhak PUSUKA pen pinpur alo pajirpon. Vothatlangso ahithi along Congress I asong ahin pen dharna kepadopon. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi Sami Suhena Timungpi, non birta angton pen arjupanik tha. Inglong alongri arlo ardi kedonai se kachelang ahemtun angbong ke Diphu Medical College and Hospital ta isilo. 2011 aningkan halaso ahut Assam Sorkar Health and Family Welfare Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen long isomponsi 2019 aningkan pen kesodet arat atum aphan se kelang asai pangchengponlo. Ningkan phli plengdet aphi ta bangso Diphu Medical College and Hospital along dorplup se kechelang avarsai kavedet aputhak batai batai lam keklem. Non hejong Diphu Medical College and Hospital along lang kadure thektik lapen keter ke-er lapen kasi-ur tur aputhak ta heloving heloving pen se kachelang aphan kevang arat atum kesung dolo. Lasi DMCH along se kachelang arat aphan dorplup pen lang avarsai pipon nangji lapen hemkom hemrai kaiketa pangthirver nangji pu akemang padoponsi PUSUKA tiripi amei pen pini Diphu Medical College and Hospital Superintendent aphan kepanongpon pinpur alo ke Deputy Superintendent Dr. Rahul Thakur arideng pajirpon. DMCH along lang kadure thektik ke lang supply kijumpik mate kenangji ateng pen nangpipedet apot se kachelang arat aphan kaiketa lang kepadorplup thekji aphan kenangsot asai dengponpo. Hemkom hemrai kepangthirverji aphan ta sai dengponpo pusi DMCH Deputy Superintendent Dr. Rahul Thakur pen lamchak chipipon. News Desk, Birta Live. পাহাৰীয়া জিলা একমাত্ৰ চিকিৎসানুষ্ঠান ডিফু চিকিৎসা মহাবিদ্যালয়ত বিভিন্ন সমস্যাৰে জৰ্জৰিত হৈ আছে। তাৰে ভিতৰত এই যিটো তাত চিকিৎসালয়ত বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ আৰু যিটো কেম্পাছত বিভিন্ন পৰিষ্কাৰ পৰিচ্ছন্নতাৰ যিটো অভাৱ, আমি এই দুটা মূল বিষয় লৈ পেলাই আজি চিকিৎসা মহাবিদ্যালয়ৰ যিটো অধীক্ষক বা চুপাৰিণ্টেণ্ডেণ্ট আমি সাক্ষাৎ কৰি আমি দাবী এখন স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰিছোঁ আৰু তেখেতসকলে প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে যে এই যিটো সমস্যাসমূহ পৰ্যায়ক্ৰমে কাৰ্যকৰী কৰিবৰ কাৰণে বা ব্যৱস্থা কৰিবৰ কাৰণে তেওঁলোকে ব্যৱস্থা লোৱা বুলি আমাক প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে। কাৰ্বি আংলঙৰ মেডিকেল কলেজৰ বিভিন্ন ধৰণৰ সমস্যা লৈ আজি আমি মেডিকেল কলেজৰ ছুপাৰিণ্টেণ্ডেণ্টক লগ কৰি আমি মূল দাবী লৈ আজি তেওঁক এখন স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰা যায়। আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছোঁ যে ডিফুৰ মেডিকেল কলেজখন, কাৰণ যিহেতু কাৰ্বি আংলঙৰ এখন পিছপৰা ঠাই, এখন সুবিধাৰ কাৰণে চৰকাৰে দিয়াৰ পিছতো আমি যেনেধৰণত এই মেডিকেল কলেজখনৰ পৰা আমি সুবিধা পাব লাগিছিল, সেই সুবিধাৰ পৰা আমি লক্ষ্য পাইছোঁ যে বঞ্চিত হৈ থকা আমি একাংশ ব্যক্তিসকলক আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছোঁ। সেয়েহে আমি তেওঁক আজি ছুপাৰিণ্টেণ্ডেণ্ট ডাঙৰীয়াক আজি লগ কৰি এখন দাবী এখন স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰোঁ। দাবীখন স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰোঁ যে আমাৰ এই পিছপৰা শ্ৰেণী, এই পাহাৰীয়া অঞ্চলত যোনখন মেডিকেল কলেজ আছে, তাত যেনেধৰণৰ খোৱাৰ পানী ব্যৱস্থা, যেনেধৰণৰ চাফ চিকুণ বা বিভিন্ন ধৰণৰ ডক্তৰৰ পৰা বিভিন্ন ধৰণৰ যোনখিনি আলাপ আলোচনা আজি কৰা হৈছে, আৰু আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে অতি সোনকালে এইখিনি ব্যৱস্থা অতি সোনকালে কৰিব লাগে। আৰু তেওঁ আমাক আস্থা দিয়ে যে অতি সোনকালে এইটোৰ ওপৰত ব্যৱস্থা ল'ব, আৰু যদি ব্যৱস্থা নলয়, অনাগত দিনত উচ্চতা তৰফৰ পৰা আমি এইটোৰ ওপৰত নজৰ ৰাখিম আৰু অনাগত দিনত আমি এই পৰ্যায়ক্ৰমে আমি দিছপুৰলৈকে আমি এই কথাখিনি অৱগত কৰিবলৈ নিশ্চয় ক'ম। আৰু কথাটো হ'ল, আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে অট'নমাছ কাউন্সিলে এই মেডিকেল কলেজখনৰ ওপৰত অতি সোনকালে ব্যৱস্থা ল'ব লাগে। ইয়াত যোনবিলাক একদম যোনবিলাক বাৰ্ডেন ইছ্যু, এই বাৰ্ডেন ইছ্যুৰ ওপৰত গুৰুত্ব সহকাৰে ল'ব লাগে আৰু তেওঁ অতি সোনকালে এইটোৰ ওপৰত ব্যৱস্থা ল'ব বুলি আমি সংবাদ মাধ্যমৰ থ্ৰুদি তেওঁলোকক জনাব বিচাৰিছোঁ। Nijang Karbi Anglong Vothatlangso ahithi tovar krongphli kachetok along Congress I asong ahin pen hormu hortar ador keso aputhak sikjik pen kachesongpon bangso kachesongpon nangkok alamthe ke non porivorton sorkar BJP asong India along nangcharilo pu pen kulat along pen kedanglok hithi borwa ajo anta hormu hortar ajur jumjesi kaike kebatponlok ajok patumi paipai Durmi arni Vothatlangso ahithi along Amri Block Congress Committee atum pen patirpiponsi sikjit pen kachesongpon. Bangso kachesongpon along Congress I asong japo Augustine Enghi, West Karbi Anglong Youth Congress Committee maiphu Bijoy Teron, Duar Amla constituency abarim MAC candidate Jatiram Phangcho, West Karbi Anglong District Congress Committee VP lapen Apurba Kumar Bhattacharya, APCC konchunbang atum chetongdunsi kachesong asai mesen pen pachunpon. Vothatlangso pen Birta Live pherangke Rajiv Hanse report. Weekly market along kedamtang 27 pen pini an kejutsi angdenglo, Baithalangso alongsi pajutlo. Laso meeting kedo alam abang lapu helo amuhet jong pen ilitum pulo, je hormu hortar ador pasu ajoine ilitum Congress hoi pen iti protest a-rally chipilo. Ako nanglitum ta chechinilo je Congress asorkar dovai ahut, laso BJP government si, BJP a-party si chipulo je BJP asorkar vanglo pulote achha din vangpo, sabka saath sabka vikas vangji pusi. Laso BJP si chipulo. Sitame non nanglitum theklonglo je BJP sorkar vangdet aphi hormu hortar ador keso pen chenglok, monit atum kam kedam pen chenglok, kadokave ta katoralo non abang. Bepar keklem pusitame siksak dokoklo, kadokave hormu along ta GST pu hormu bikok. Lasi nanglitum a-channel hoi pen neli Karbi Anglong arat aphan isi choningri dam abang lapu helo, je laso sorkar dotik ke ilitum Karbi khei puna Karbi Anglong along kedo a-public puno kerengji aphan ke sum. Lasi Congress asorkar do ahut ke nanglitum ta chechinilo, petrol ador 60 ador pen long, diesel ador 45 pen long. Sitame non laso poriborton asorkar vangdet aphi ko-anlo, petrol adam 100 lelo, diesel adam 90, 95 lelo. La PMAY ahem, non keklem bom PMAY ahem ta, la BJP workers atum abang, la beneficiary atum along inut pen 10,000 si latum kerung. Kerung abang lasonlo, council pensi parung toi pusi chipu latum amena, lapen CEM sir si parung toi pusi ningje. Lasi laso alam ko-an ahok ma nahok ma, lasi laso alam kangvaiji aphan ke nelitum council aphan tame, lapen DC aphan tame, nelitum pachiningri dolo. Hunkale, mane non tongsekot pen amat laso bostu abang inquiry pado abang chiningrilo, athe ahem abang non tangte-etlo. Latum council pen parung toilo, amatsi sonsi ningjelo alangtum abang, je council pensi parung toi pusi ala a-beneficiary atum abang kachethan. Si non abang ke nelitum council aphan ka-request ke lahelo, alangtum tongsekot pen amat laso bostu abang inquiry ji aphan chiningrilo.